Jadi kenapa kita mesti bekerja sama? Karena dengan bekerja sama, pekerjaan yang berat akan menjadi ringan, cepat selesai. Nah, di samping itu yang utama adalah menjalin kita punya ukhuwah Islamiyah. Nah, dengan kita bekerja sama, ukhuwah Islamiyah kita akan semakin erat. Pak Ustadz, Ipe tahu contohnya. Gini, kemarin kan Ipe sama teman-teman Ipe habis main catur. Terus dengan cara bekerja sama, akhirnya Jangan ikut campur yang bukan urusan kalian. Kalau sekali lagi dilakukan, kampung ini akan hangus. Jangan ikut campur. Meluncur maju satu langkah di depan Raja Putih. Aduh, Pak Ustadz, anak saya bagaimana? Lu gimana sih? Mikir dong, no, ada lu, no. Biasa aja dong. Nah, tau. Ini bukan salah terakhir. Emet, maju ke depan entong. Kita bikin skakmat. Skakmat! Orang yang di belakang kita juga hilang. Aduh, tolongin dong. Aduh, masa gue nyangkut lagi sih. Met, makanya lo jangan sombong. Itu akibatnya kalau orang sombong tuh. Pakai turunan Memet. Ada. Capek juga. Iya, akhirnya selesai juga main caturnya, Mak. Tadi serem banget ngeliat tentara merah ya, Pan ya? Iya, Mak. Tapi takut sama pasukan merah. Iya, Pan. Emak juga takut kalau sampai terjadi apa-apa sama lo berdua. Mana tuh catur kan bijinya gede-gede banget. Tapi kan semuanya udah selesai. Lo berdua emak bikinin roti bakar ya? Iya, Mak. Kebetulan kita lagi lapar ya, Pan ya? Iya. Gembelengan, anak apel, nggak tersayang. Apel, silakan. Mama kayak mupas-mupas, mama kayak paro-paroin apel buat Memet tersayang kayak gue. Enak Pak Memet? Iya, ya. Enak sih enak. Tapi gara-gara lo, bos, ini caturnya unik nih bos. Kita tuh hampir modar tau gak? Maaf deh kalau gitu ya. Lagian kan, Siti nggak sengaja. Siti mana tahu kalau akhirnya bakalan berubah kayak gitu. Tahu wis, orang marah-marahan mulu, ntar ubanan, ntar keriput. Mama ke lo ceria. Oke, orang keriput kan, ayo kayak om Prokerto kayak gue. Ngomong-ngomong, lanjutkan aja menganip apel ya. Mama kan nonton sinetron di situ kayak gue. Dadah. Lo berdua denger deh. Gue nih kagak terima. Tadi siang gue udah ditendang sama pion. Gara-gara si Blenteng tuh. Mep, kayaknya itu bukan salahnya Entong deh. Justru Entong tuh yang baik. Entong udah ngebantuin kita buat nyudahin permainan itu, ya kan? Pokoknya gue kagak terima. Gue pengen balas dendam sama Entong. Nah, Entong datang nih. Wir. Oh, cipratin. Cepetan, Cuk. Jangan banyak-banyak ya, dikit aja. Awas, Ti, ntar kena, Ti. Jadi elu yang lempar, Met. Kenapa? Hah? Lu marah? Met, emang salah gua apaan sih? Kalau ngelemparin Entong. Gue itu dendam sama lo. Gara-gara lo gue disangkutin di pohon, tau kagak? Ye, itu kan gara-gara lo sendiri, Matt. Ngapain lo bohong sama warga kalau lo yang ngentiin permainannya? Mungkin tuh prajurit emang kagak suka kali sama lo. Diem lo, gue gak ngomong sama lo. Biasa aja dong. Gue mau ngingetin sama lo. Gue udah siap buat main dampu gunung lawan lo. Oke. Yaudah, sekarang kita cabut. Sampai ketemu ntar siang. Yaudah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, kapan beliin kapur? Kapur? Bakal apaan? Main dampu. Dampu gunung maksud lo? Iya. Emangnya bisa? Bisa dong. Tapi pan mah kagak tahu beli kapurnya di mana. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Tong. Baju lo kotor amat. Lo habis main di mana sih? Ini, Mak, tadi Meme CS kesel sama Entong. Terus dia marah ngelempar Entong pakai lumpur. Biarin aja, nanti dapat balasannya. Mak, Topan kenapa, Mak? Tahu nih, adek lo minta beliin kapur. Katanya dia mau main dampu gunung, tapi mak kagak tahu belinya di mana. Depan, gak usah sedih. Kapan-kapan juga bisa main sama Bang Tang, main di lapangan, main dampu. Segitu senengnya. Ya udah Tong, lu ganti baju dulu gih. Kotor banget tuh. Iya, Mak. Tong masuk dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue puas kerjain Blentong. Sekarang bajunya Blentong kotor-kotor. Aduh. Matt, kenapa sih perbuatan jahat lo tuh gak pernah sembuh? Hah? Lo lupa ya, Entong itu tuh anak baik. Nah, udah gitu dia anak yatim pula. Pastinya karena lo udah ngejahatin dia, lo bakalan kena batunya, bakalan kena kualat. Hah, gue gak peduli, gue gak takut kena batu. Paling jatuh doang. Bos, iya sih, gak takut gara-gara lo nih, tangan gue jadi kotor, malah gak ada PDAM lagi. Hehehe, emang enak, Matt, Cup. Ntar pasti lo bakalan diwawancara sama Pak Ustadz. Matt, Cup, kenapa tangan lo pada kotor? Pak Ustadz infotainment. Mau jawab apa lo? Hehehe, Pak Ustadz. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana lo? Hah? Dari main, Pak Ustadz. Nah, emang bertiga nih. Berdua nih. Nah, itu tangan lu kotor kenapa? Oh, kagak. Kita habis main tanah, Pak Ustadz. Tanah, kembali ke masa kecil. Yang udah gede aja lu. Yaudah, kita pamit main lagi dulu ya. Ya udah, hati-hati kalau main ya. Cuma jangan lupa, habis ini ngaji lo. Gue tunggu di musola ya. Salam. Alhamdulillah, akhirnya kita bebas juga dari masalah. Setelah kemarin kita mendapat masalah yang cukup serius di kampung kita ini. Sampai-sampai kita nggak bisa ngaji. Bayangin tuh. Tuh, jangan sampai keulang lagi dah. Nah, sekarang gue mau nanya sama lo pada nih ya. Yang dimaksud saling bekerja sama tuh apa sih menurut lo pada? Kalau menurut intelijensi Memet. Apa, Met? Ayo, Met. Kerjasama itu susah seneng dibagi bareng-bareng. Nah, gitu Pak Ustadz. Bagus, bagus. Lumayan bagus jawaban lo, Met. Nah, kalau menurut lo, Entong apa tuh? Kalau menurut Entong itu, kita itu kalau bekerja, kalau sama-sama itu, pekerjaan kita jadi ringan. Terus, sama kayak Memet tadi, bisa suka, duka, gitu-gitu Pak Ustadz. Terus yang harus dikerjain kalau bareng-bareng, harus yang baik-baik. Nah, ini lebih tepat lagi nih. Bagus lo, Tong. Jadi, kenapa kita mesti bekerja sama? Karena dengan bekerja sama, pekerjaan yang berat akan menjadi ringan. Cepat selesai. Nah, di samping itu yang utama adalah menjalin kita punya ukhuwah Islamiyah. Nah, dengan kita bekerja sama, ukhuwah Islamiyah kita akan semakin erat. Pak Ustadz, Ipe tahu contohnya. Gini, kemarin kan Ipe sama teman-teman Ipe habis main catur. Terus dengan cara bekerja sama, akhirnya Ipe sama teman-teman Ipe menang. Iya, yang akhirnya ditendang tuh Memet Pak Ustadz. Kalau misalnya kita diajakin kerja sama, tapi buat yang nggak baik-baik, itu gimana tuh Pak Ustadz? Nah, pokoknya gini, kalau kita bekerja sama buat ngejailin orang, itu nggak boleh nggak baik. Kecuali kita dizolimin, kita mempertahankan diri, terus kita lawan tuh orang. Nggak masalah, karena kita dizolimin. Paham? Tuh, Met, Cup, dengerin apa kata-kata Pak Ustadz. Berarti yang lo lakuin tadi pagi, ngejalin entong ke tanah liat itu merupakan sebuah perbuatan kezoliman. Ya kan, Pak Ustadz? Ya sama aja kayak lo. Gue paham. Jadi pakaian lo kotor kemarin tuh ada hubungannya sama lo ngejailin entong. Iya? Kagak ada, Pak. Masih demok. Wah, bener-bener lo ya. Pokoknya ini berdua nih, ya, selesai ngaji, nggak boleh pulang dulu. Ngapain, Pak Ustadz? Besok lo setor ke gue, ya, 5 surat dari juz amma. Met, gue pinjam juz amma lu ya, gue nggak punya. Ya, gue juga gak punya, Cup. Gue kan masih ikro, Cup.